Моаршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун тергам. Долакхо цхьан фусаме чу Ӏеш хинна зуламхой боабаьб бокъо лораяра йолча органа болхлоша. КТО оала режим юкъейоалаяьй цу юрта хӀанз. Хий боараме ца хиларах цхьацца бола бахархой латкъаш бале а, пайда боацаш доадеш дола хий дӀакъовлар дехаш ба Буро кӀал баха нах. Тахан торжественни хьале дӀакъайлар МагӀалбикера бедий салоӀа лагерь. ХӀаьта шоаш цу метте яьккха ха хоза хеташ йийцар зӀамигача бахархоша. Долакха оперативни тохкама болх дӀахьош, цу юрта цхьан цӀагӀа зуламхой тоаба я аьнна хоам бе кхаьчаб кхерамзле лораяра йолча органа болхлошка. ХӀаьта Ӏуйранна 5 сахьат даьнначул тӀехьагӀа цу метте КТО оала режим юкъейоалаяьй. ГӀаьрхой чу Ӏеш бола цӀа, цун гонахьара доазув дийхкад Ӏаьдала болхлоша. ХӀаьта лоалахьа доаккхача цӀеношкара бахархой дӀаарабаьхаб. Терроризма духьалъяра йолча комиссе белгал ма даккхара, герз Ӏодулле маьрша дутаргда шо аьнна, Ӏаьдала болхлоша шоашка къамаьл дича, царна духьал тӀом болабаьб зуламхоша. Цул тӀехьагӀа уж чу Ӏеш хинна цӀа иккхад. Дохадаьча цӀенах дисса пенаш вӀашагӀдахара болх ба хӀанз цу метте дӀахьош. Ӏаьдала викалаша беча хоамах, федеральни розыске бола нах хиннаб гӀаьрхошта юкъе. По информации Республиканского управления Федеральной службы безопасности, данные лица причастны к организации и совершению ряда преступлений террористической направленности. Так, в марте этого года ими было обстреляно из гранатомёта здание городского отдела Управления Федеральной службы безопасности в Малгобеке. В апреле они расстреляли двух сотрудников ДПС, а в мае совершили вооружённое нападение на пост полиции «Малгобекский». Потерь среди сотрудников правоохранительных органов и пострадавших среди гражданского населения нет. В настоящее время осуществляются необходимые оперативно-розыскные мероприятия и следственные действия. Зуламхой чухиннача цӀагӀа тохкам беш гучаяьннай вахаре мел эшача кхоачама цӀалаш яц цӀен кӀалара фусам. Цу метте кхо гранатомёти, ши автомати, кхо тепчи кораяьй. Цул совгӀа тайп-тайпарча калибрах йола патронаш а, эккхаш дола герз хьадеш бола кхоачам хиннаб цу цӀагӀа. Тахан Ӏуйранна бархӀлагӀчох 20 минот даьлча новкъаяьлар ГӀалгӀай мехкара ХьажцӀа болхаре йиълагӀа йола тоаба. 240 саг Магас аэропорте цхьаккха хьозам боацаш чакхваьлар. Духхьашха болхараш санна, хьалха цу езача метте хиннараш бар хьажол деш болча наха юкъе. Сий долча Макки Мадинате шоаш хьожаш болча наькъа лаьца тха корреспондентаца къамаьл хилар царех цхьаццабаре. Дувц Хамхой Тамерлана. Тахан укх дунен тӀа эггара чӀоагӀа дог гӀоздаьнначарех ва Майрийнаькъан Башир. ХьажцӀа вахарал совгӀа ший наьнаца ва из. ХьамсарагӀа волча сагаца цхьана хьажол де вахарал дикагӀа хӀама хургдац. Ше пхезлагӀа водаш ва Башир, хӀаьта а духхьашха водаш санна детталу дог. ЧӀоагӀа гӀадваха ва со, са аьттув баьнна укх шера ваха. Далла хоастам бу аз. Дала аьннадале, еза моттигаш, дуӀаш де деза моттигаш ма йий, вай мохк беха, вай барт хургболаш, иштта нигат да са хьона, вай къама, бусалба наха берригаш, сай даг чу а лаьца. Сай хьажол, сайна а къиношта гешт дар дехаш, массо а бусалба наха, вай цхьа барт а, цхьа цхьоагӀо а хургйолаш, маьрша а хургдолаш вай, иштта нигат долаш ва со. Ер тӀехьара тоаба я укх шера ГӀалгӀай мехкара юрта. Масех сахьата никъ баьчул тӀехьагӀа Маккареи Мадинатареи хоза моттигаш бӀаргагургья наха. Тоабай кулгалхоша яхачох, цхьаккха хьозам боацаш дӀадода деррига. Каьхаташ вӀаштӀехьадоахаш, регистраци еш, хӀамаш дӀалуш дукха ха дӀайодац. ДӀаболхача хана хӀара хьа мел вена саг, хӀара суббота семинара вӀашагӀбетта суббота, ер да шоана Мадинат дозал дӀадувцаш, хьажол масса даькъа да дӀадоалаш, ший мел долаш хӀама объяснить даьд хӀаранечун. Къахетамца дӀаболхаш ба Ӏаламнах, ба хьалхабаьнна руководителаш, цар объяснить даь долаш да, дӀа мел болча зерташ даь долаш да, хьажол наькъа, Мадинате арабаьннача хьажол объяснить даь долаш да, Дала аьннадале. Хьалха дӀаяхьа кхо самолёт Мадинате дӀа а кхаьча, гостинице дӀачубаха нах уже декаташка дехьа дӀа-хьа ухаш ба. Тахан йиълагӀа самолёт я, тӀехьагӀа дӀавода со ва. Мадинате, Макка гостиница массадола хӀама вӀаштӀехьа да тха. Хьалхабаьнна дӀабаха нах царга хьожаш, цар де дезаш дола хьашт кхоачашдеш ба. Тахан хьагуча цхьаккха проблема яц тха. Хьажол де арабаьннача наьха хӀара тоабанца цхьана цхьацца лораву наькъа. ДукхагӀа шелал кхеташ, ОРВИ оала лазар хул наха. Из бахьан долаш наькъа хьозам хургбоацаш лоралуш хила веза. Цхьацца лазараш обострение хул, цхьацца вирусный лазараш нийслу, ну, Дала аьннадале, Саудовской Аравии лоруш царна, цар новкъостал дергда тхона, оаха де могар дергда оаха, цхьацца тхоца молхаш хӀама хьаэц оаха, экстренный тхоца езаш я. Дала аьннадале, маьрша-могаш цӀена хетаргда тхо. Цхьаццабараш духхьашха болхаш ба, иштта шозлагӀа болхараш а нийслу укхаза. Цул совгӀа Умаева Марем санна ийссаза кааб бӀаргагу аьттув баьннар а хул. Могашал хьалха санна дика еце а, эггара хьалха ше яхача хана хинна дегабезам бицбенна бац цун. Дала хьалу из аьттув. Хьа ваха безам болаш вий, Дала хьалу аьттув лу, ваха низ лу. Даьца тӀаккха къаьстта вай мехка дуӀаш де моттиг я аьнна? ЧӀоагӀа аьннад, дукханен тӀа дилла дуӀа де. Дика тоъал никъ бе беза Мадинате дӀакхача, цун езача моттигашка водаш цхьацца йола халонаш нийслу наькъа. Бакъда хьагучох цхьаккха хьувзамах юхаузалуш бац хьажол де лерхӀараш. КаӀба хьалхашка дӀа а этта, Даьлага дуӀа дарал дикагӀа фу хургда? Цу хаттара бусалба наха луш дола жоп хаьдда да. Хамхой Тамерлан, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Укх аьхке республике дукхагӀа бола бахархой хин кхоачам ца хиларах латкъаш хинна бале а, боарам боацаш Ӏоухаш дола хий соцадар дехаш ба Буро баха нах. Хин турба массехк метте иккхай. ХӀаьта из гӀулакх дашхар дехаш гӀо дийхад юртахоша водоканалагара, иштта коммунальни кхоачамах болча викалашкара. Цу метте нийсъеннача тха корреспондента белгал ма даккхара, юртбахача наьха дехар дӀахозаш дац. Из гӀулакх а кӀоаргагӀа тохкаш хилар Манкенаькъан Индира. Цунга да дош. Хий хьачуухаш латташ да ер, валлахӀи, тоаде саг вац укхаза, средства яц, ахча дац, трактор яц, хӀама яц, хьабоагӀа болхлой бац. Ер хий коа хьачуухаш кхоалагӀа кӀира да яхаш латкъаш ва Местой Салман. Цо санна, цун валхоша а шоай низ кхоачача тайпара кхычахьа дӀадерзаду из, хӀаьта а пайда хилац цох. Ер прорыв дӀаяьккхай хов тхона. Своими силами ер болх хьадеш дӀадолх тхо. ВӀаши долаш да, вӀаши дош хинна да, вӀаши мишта да, трактор яц тхога. Дала хьакъ слесарь вац укхаза, Дала хьакъ хӀама дац укхаза. Турба эккхарах никъ атталга хӀара дийнахьа водоканала болхлошка латкъа Местой ва оалача урама бахархой. ХӀаьта цар шоай аргӀа хаьда жоп лац, бутт хилал ха я коммунальщикаша из хатар юстардоаккхаргда яхаш. ХӀанз водоканал, хӀанз цу чу воагӀар ва со. Цар хьаяхар да, бригада Ӏайийтай оаха. Селхан Ӏайийна хиннай йоах цу чу бригада. Ну, укхаза тхона бӀаргаяйна яц, бригада яц, укхаза цхьаккха саг вац, укхаза юхе воагӀаш. Хьанна обращаться де деза, укхаза мала фу де деза, ховш дац тхона. Дагара Ӏоухаш латташ да ер хий. Деррига бӀаргагуш ма дий ер укхаза. Массанахьа тха коа, да, волхой коа, даьвишкан коа, массанахьа коа чу укхаза латташ да ер. Иштта иккхай цхьаькха цхьа турба, бакъда цох хьовзам дукхагӀа хиннаб. Цу сетега гӀолла лоаттаду Пхьилекъонгий-Юрта хий. Из бахьан долаш хӀара аьхке хий доацаш багӀа юртара бахархой. Болхлой бац, къаьна турбашта ремонт е ахча а дац, цу гӀулакха бехктокхам я водоканал, юал моттигарча Ӏаьдало. Мел дукха латкъамаш дой а, хий лоаттарах йолча ведомства викалаш хьалхувцаш бац. ЦхьайоагӀаш яр централизованный магистральный турба я. Йоккха сом турбаш я ер. Шиъ йодаш параллельно. Хьал водонакопитель, хӀанз Буро кӀал йоаккхаш, хьал бригада йолча цигахь лакхе гута водонакопитель. Из вода туда поступает, цигара юрта ӀочуйоагӀаш да ер хий. ТӀаккха яйхаш деношка ер хий хилац, а кӀезига шийла хӀама еттингехьа хий хьалдоагӀа, наха дӀакхоачаш моттиг хул. ТӀаккха цу давленега турбаш лелха йолалу. Турбага бодаш бола никъ кхалча метте ул, из цӀенбе хала да яхад хӀанзалца коммунальщикаша. ХӀаьта из хатар хӀанз юстардаьккхад администраце. Водоканалга телефон теха юхабийхар уж администраце керте латтачо. Хьусен! Ассаламу Ӏалайкум. Хьусен, хӀанз хьалвена укхаза ва со, укхаза магистральный труба йолча. Ер моттиг хьацӀенъяьй укх наха, укх жителаша. ХьатӀаваха моттиг я укхаза экскаватора. Экскаваторе чам ца хуле, хьатӀаваха моттиг хургьяц, хӀана аьлча укхаза кӀезига-дукха подкопаться де хьатӀавала везаш я укхаза моттиг. ХӀанз хьацӀенъяь дукха хий а укхаза, дукха моттиг я, хӀанз укхаза хьалвена ер из дича дӀайоаккхалургйолаш яр-кх ер. Укх юхе, укх хин юхе латт со. ХӀа. Мегаргда тӀаккха. Хьалха мел дийцар юха кердадаьккха, къоастаца деш дисар из хаттар. Оттаяьча хана хьаензар йоагӀаргья аьнна хинна тоаба. Гурахьа ехача турба ремонт ца йой, хьатӀадоагӀача шера ахканга хьежа везаргва. ДогӀа доагӀача хана а, шелал эттача а укхаза болх бе цхьаккха аьттув хургбац. Хьалха санна хи ца ювзаенна йоккхий проблемаш еце а, зехьа Ӏоухача хих хьадетталуш латт дукха ахча. ДоадаьчаӀ хих хьатеха счёт коммунальщикаша белгалъяьккхача, цох мах бала безар малав аьнна хаттар отт наьха. Манкенаькъан Индира, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Воккха а, зӀамига а лоӀам мел болчун салаӀа аьттув болаш керда парк хьаелларгья каста Илдарха-ГӀалийта. Цу хьакъехьа дола белхаш цӀендаь йисте даьнна деце а, цига хиннача хувцамех дог гӀоздолаш бола бахархой дукха ба. Моттигера инвестор ва из болх шийна хьатӀаийцар. ХӀаьта шахьаре бахача наха а, цига нийсбеннача хьаьшаша лаьрхӀа кхы а массехк кхозлагӀа вӀаштӀехьаяккха лаьрхӀ цо. Из деррига довзийтар цо тха корреспондентаца ший къамаьл деш. ХӀара дийнахьа цӀай хул моттигерча берашта, хӀаьта хьаела езаш я шахьарера салоӀам йоккха парк. Укх тайпа моттиг эшаш хиннай Илдарха-ГӀалийтарча бахархошта. Дукха ха йоацаш укх метте бокъо йоацаш Ӏайилла кхаллаш хиннай аьлча, лар йоацаш дайна из сурт духьал оттаде хала да. ХӀанз геттара чӀоагӀа дегаш гӀоздаьнна да бераш. Ер моттиг еррига ший доттагӀашца цхьана йовзай Сагнаькъан ИсмаӀала, хӀара дийнахьа укхаза ловза воагӀа из. Хоза хет сона укхаза, каждый день хьаух. Здесь интересно. Мячики кидать, прыгать. Ну, с друзьями тут, вот мне нравится это. Парк хьайийлла йоацаш, хӀанзехь дукха ба бахархой укхаза. ХӀаьта сарахьа кхы а дукха хул уж. Внукашца хьаух со укхаза, хоза я чӀоагӀа. Ждём открытия, не дождёмся. Дала сагӀа долда ер яьчунна, Даьла раьза хилва. ЧӀоагӀа дика дагадеха, хоза дагадеха хӀама да ер. Беркате хилба болх бича. 2 гектар боарам болча лаьтта дӀанийсъеннай Кхурхой-Юртара ахкан кафе. Кастлуш хьаелла лаьрхӀа укхаза волейбольни майда, кинотеатри, теннисах ловза моттиги, гуржий кухни, шахматни клуби. Иштта дӀахо тийра аттракционаш хьайийлла уйла я. ХӀаьта зӀамигача бахархошта къаьстта совгӀат хиннад тайп-тайпарча дийнаташка, оакхарашка хьажа аьттув бола зоопарк хьаелларах. Цигара керттера турпалхо хӀанзехь вовза кхийнад цар. Михалыч, вуй, Михал? Хьабалахь, хьабалахь. Мишка. Ву горхьа, аьттув боалари. ХӀанз Дакнаькъан Микаил ва чанга хьожаш. Цо шийна хьатӀаийцад парк кийчъярах, тоаярах дӀадода рузкъа. СалаӀар дукхагӀа йола моттигаш мах боацаш хургья укхаза бахача наха. ШоллагӀча оалхе юхе хиларах парка лаьрхӀа моттиг дикача хержай, аьлар Микаила. Инвестора планага хьежача, берда юхе вӀаштӀехьадоаккхаргдолаш да салаӀар цхьаькха цхьа доазув. ХӀанз шоана ма гу кафетерий же, летний вариант, заканчивая, последний, укх кӀира чакхъяла еза тха. Кафе, мороженое, национальное блюдаш хургья. Ӏоховша зонтикаш, беседкаш, водопад яхий, уже фонтан еррига протестировать, да, болх беш я тха. Республика 25 шу дизара хетаяь хиннай парк. Август бетта 30-гӀча дийнахьа официально хьайийлларгья из. Цу хана 22 шу дуза да Илдарха-ГӀалий. Муталнаькъан Жимсари, Колой Зялмах, Урусханов Мухьмад, «Керда хоамаш». Бусалба наьха дезагӀа долча цӀайх цаӀ гӀурбан ден дош гаргара гӀорташ да. ХӀаьта цу езача Ӏамала дакъа бахка лоӀам бола нах тӀахьех «Тешам» оалача фонда викалаша. Царга гӀолла из деза гӀулакх шийна тӀера даккха лоӀам болчо кхоачашде дезар да бежана белгалбаьккха мах цу фонде дӀа а бенна урс хьакха пурам далар. ДӀахо мел дар фонда доакъашхоша шоаш кхоачашду. Дувц Муталнаькъан Жимсари. Хьайна хьа дезалашта тӀера гӀурба де аьнна со викал варий Ӏа? Викал вар аз. Ер процедура енна йоацаш я, ший цӀерагӀа гӀурбан урс хьакха официально пурам далар массаго. Цул тӀехьагӀа доагӀаш дола каьхаташ вӀаштӀехьадаьхе, 800,000 ахча дӀалу цо. Из цо дӀаденначул тӀехьагӀа диссар деррига кхоачашду фонда викалаша. Бежан ийце, цунна урс хьакхе из дӀадекъ цар. ЛоӀам болчар дулхана кхоалагӀа дола дакъа шоай дезалашта чудахьа йиш я. Укх тайпа акци езалагӀа дӀахьош ба фонда болхлой. 2013-гӀча шера 15 бежан мара дийна деце, укх шера из таьрахь 130-га кхаччалца лакхде лаьрхӀа волонтёраш. Из гӀурба де безам болаш вола саг хьа а вена, фонде из купон ийца, ший ха ма яьллингехь, шийга хоам ма бенгехь хьа а вена, из дулх хьаэца мара дезаш вац. Цул совгӀа цо даьча гӀурбах дакъа, цо дӀадала лаьрхӀа наха, сагӀийна дӀадала лаьрхӀа наха, из «Тешамага» фондага ший базе къаьстта хулла цар къоастабаь, шоай белгалбаьха, из бокъонца эшаш, из хилча дог гӀозадергдолаш цу даь-ноаной, цу берий. Колой Калой фондага гӀолла шозлагӀа гӀурба де лаьрхӀаш ва. Цо яхачох, волонтёрашта дика хов вай мехка дукхагӀа оагӀув хьаллаца езар мала ва. Тхоай балха долаш да, тхоай кӀезига йолаш да, укхаза гӀурба де доаз, укхаза ахча гулдаь, укхаза ахча дӀаденна, тхоай Далла яхар деш дола хӀама, деза деш дола хӀама чакхдаккха укх «Тешаме» цу гӀулакха даьккхадар тхо. Акхар беш бола болх тешаме хет тхона, тӀаккха дукха белгалонаш я акхар, болх дика барг цу бахьанца, тӀаккха цхьаккха шеко йоацаш укхаза гӀашло тхоай сагӀа мел дола хӀама. Укх акце дакъа лоацача наьха керттера уйла, нигат Даьла раьза вари, мискача наьха дегаш гӀоздахари да. Цудухьа ер мероприяти ма хулла дикагӀеи цӀенагӀеи дӀаяхьа хьож организатораш. Укх шера «Эко Муслим» продукци йолча дулх даар хьадеш йолча комбинатаца доахан доадергдолаш соцам баьб «Тешама» викалаша. Цхьан ден бийсан 150 бежан дулх чакхдаккха аьттув лу тӀехьара яьннача технологеша. Лазар хургдоацар прививкаш еш укхаза леладу доахан. Туберкулёз дийхьаш, нитраташ проверка ю, и еций хьажа, и всё. А так тхоай доахан да, тхоай на месте. Перед убоем уже проверка я. Здорово долаш, температура 37,5, 37,8 йолаш, нормально, иштта забой ма яц оаха ежа. Еррига продукци мишта хьожаш йола лаборатори я укхаза. ЛаьрххӀа оборудовани хиларах нийса дулх цхьалха дакъа вӀаштӀехьадоал. Иштта терко е езар да доахан доадергдолча моттига санитарни хьал. Из деррига дика лораду укх комбинате. ГӀурба деш йола моттигаш къаьстта вайцига массахана йоагӀача тайпара, хила езача тайпара хилац. Из дика дац, нийса дац, динагахьа хозагӀа хила деза, цӀенагӀа хила деза. Волонтёраш организационни хаттараш юстардоахача юкъа паргӀата ба республика бахархой. ГӀурба деча юкъа бераш салоӀама мероприятешка кийчъергья «Тешам» оалача фонда викалаша. Аттракционаш шоай мах боацаш дааре сакъердаме хургба, аьлар цар. Муталнаькъан Жимсари, Йовлой Зарема, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Вай кхувш боагӀарий даьхенцара безам совбаккхар керте лаьца, «Къона патриот» аьнна цӀи йоаккхаш йола акци дӀайихьар МагӀалбике. Дешархоша зехьа йоа янзар ишколера шоаш бокъболаш йола ха. СалоӀача лагере шоаш яьккхача юкъа спортивни, иштта тӀема патриотически кхетам кӀоаргбе аьттув хилар цар. ХӀаьта тахан ахкан лагерь торжественно дӀакъовлача метте яха хилар тха съёмочни тоаба. Массаза юхава дог доах, барте, доттагӀалле, кагирхой зовне оазаш а, цар дийлар долаш мехка. Цу тайпа моттиг хилар 100 совгӀа бера «Къона патриот» оала лагерь. Геттара сиха дӀадахар ши кӀира. Воспитатело дика тӀахьожам беш тайп-тайпара спортивни ловзараш, культурни мероприятеш дӀакхихьай цар. Иштта салоӀаш яьккхай шоай йиса ха. Мой этот Симеон прекрасен, спокон веков он был наш дом, а для врагов он был опасен, для них век мир таилась в нём. Юртара кубок къувсаш дехьаш дӀайихьар бераш. ТӀема спортивни ловзарашка дакъа лаца лоӀам хилар массане. НизагӀа котало хьаяьккхар Алиши къонача «Армейци» команда. Этот конкурс, он теперь станет ежегодным. Заняла команда «Беркут», команда юнармейцев. Са кӀезиг-дукха, как работник спасательной службы, аварийно-спасательной службы, цхьацца альпинистский снаряжение сайга хилара, уж использовать деш, цхьацца дола хӀамаш, как уж бахьан долаш, цхьацца цар уж хилара заниматься де, цар цхьанне къахьега вӀаштӀехьадоал. Цхьацца къахьегаш мара хӀумаш лу результат. Кхаьнна никъ мара деце а, шоллагӀа цӀа ишкол патриотически кхетам луш йола центр хиннай берашта укх лагерех. Цудухьа тамаш йиц цар цӀабаха чам ца хиларах. Оаха лагере хӀара дийнахьа сакъерд, тхона из чӀоагӀа хоза хет. Хоза да лагере, хоза да, дукха доттагӀий, новкъостий ба. «Кавказа аьрзи» цӀи йолча командас яхьар шоллагӀа йола моттиг. Ала деза, из толам царна лакха болга. Хьалхале яхьарашта башхало йоккха яцар. Къонача патриотий курсаш чакхъяларца берашта ловцаш даха а, моттигаш яхараш совгӀаташ дала а лагере вена хилар региональни парламента депутат Гаьгенаькъан Руслан. Уверен, что в новом учебном году тот позитив, который они здесь взяли в течение вот этой смены, вот, они будут использовать плодотворно. Вот. И, конечно, вот эта дружба, которая у них сегодня здесь завязалась, потому что здесь не только дети Малгобека, здесь и Малгобекский, и Сунженский район, и Назрановский район. Вот. Очень приятно смотреть, как они здесь сдружились. Духхьал лагера воспитанникашта денна Ӏийнзар из совгӀаташ. Республика тӀема патриотически даькъа толаме къахьегарах, из оагӀув хьаллацарах «Россия 2030 шу дизара» хетаяь майдилг елар салаӀара база директора. Я поздравляю. Поздравляю. Аьхки шера салоӀашца лагере яьккха ха кхы а дукха дагалаттаргья дешархошта. ХьатӀадоагӀача шера юхабахка тарлу уж «Къона патриот» цӀи йолча сакъердамеча мехка. Дебирнаькъан Хьади, Хьулхой Жарайдат, Урусханов Мухьмад, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхйоал. Шоана баркал ладувгӀарах. Бийса даькъала хийла шун.